Glava 17. A kad David sjeđaše kod kuće svoje, reče David Natanu proroku, gle, ja stojim u kući od cedrova drveta, a kovčeg zavjeta gospodnjega pod zavjesama. A Natan reče Davidu, što ti je god u srcu, čini, jer je Bog s tobom. Ali onu noć dođe riječ Božija Natanu govoreći, idi i reci Davidu sluzi mojemu, ovako veli gospod, ti mi nećeš sazidati kuće da u njoj nastavam. Kad nijesam nastavao u kući otkad izvedoh Izraela do danas, nego sam išao od šatora do šatora i od naslona do naslona. Kuda sam god hodio sa svim Izraelom, jesam li jednu riječ rekao kome između sudija Izraelovih, kojima zapovjedih da pasu narod moj i kazao, zašto mi ne načinite kuću od cedra? Ovako dakle reci sluzi mojemu Davidu, ovako veli gospod nad vojskama. Ja te uzeh od tora, od ovaca, da budeš vođ narodu mojemu Izraelu. I bjeh s tobom kuda si god išao, i istrije bih sve neprijatelje tvoje ispred tebe, i stekoh ti ime kao što je ime velikih ljudi na zemlji. I odredit ću mjesto narodu svojemu Izraelu, i posadit ću ga, te će nastavati u svom mjestu, i neće se više pretresati, niti će im više dosađivati nepravednici kao prije. I od onoga dana, kada sam postavio sudije nad narodom svojim Izraelom, i pokorih sve neprijatelje tvoje, nego ti javljam da će ti gospod sazidati kuću. I kad se navrše dani tvoji da otideš k ocima svojim, podignuću sjeme tvoje nakon tebe, koje će biti između sinova tvojih i utvrdit ću carstvo njihovo. On će mi sazidati dom i utvrdit ću prijesto njegov dovijeka. Ja ću mu biti otac i on će mi biti sin, a milosti svoje neću ukloniti od njega kao što sam uklonio od onoga koji bješe prije tebe, nego ću ga utvrditi u domu svom i u carstvu svom dovijeka i prijesto će njegov stajati dovijeka. Po svim ovim riječima i po svoj ovoj utvari kaza Natan Davidu. Tada dođe car David i stade pred gospodom i reče, ko sam ja, gospode Bože, i što je dom moj te si me doveo do ovde? I to ti se čini malo, Bože, nego si govorio i za dom sluge svojega na dugo vremena. I postarao si mi se za tu slavu zakonom čovječim, gospode Bože. Što će još David da ti govori o časti sluge tvojega, kad ti znaš slugu svojega? Gospode, sluge svojega radi i po srcu svojemu činiš svu ovu veliku stvar, obznanjujući sve ove velike stvari. Gospode, nema takoga kakav si ti i nema Boga osim tebe po svemu što čusmo svojim ušima. Jer koji je narod na zemlji kao tvoj narod Izrael, radi kojega je Bog išao da ga iskupi da mu bude narod i da steče sebi ime velikim i strašnim djelima izgoneći narode ispred naroda svojega koje si iskupio iz Egipta? Jer si učinio narod svoj Izraela svojim narodom dovijeka, a ti si im, gospode, Bog. I tako, gospode, riječ koju si obrekao sluzi svojemu i domu njegovu, neka bude tvrda do vijeka i učini kako si rekao. Neka bude tvrda da se veliča ime tvoje do vijeka i da se govori. Gospod nad vojskama, Bog Izraelov, jest Bog nad Izraelom. I dom Davida sluge tvojega neka stoji tvrdo pred tobom. Jer si ti, Bože moj, javio sluzi svojemu da ćeš mu sazidati dom, zato se sluga tvoj usudi da ti se pomoli. Tako, gospode, ti si Bog i obrekao si sluzi svojemu to dobro. Budi dakle voljan i blagoslovi dom sluge svojega da bude do vijeka pred tobom. Jer kad ti, gospode, blagosloviš, bit će blagosloven do vijeka.